Os ydych chi'n ystyried astudio ym Mhrifysgol Caerdydd, ond eisiau gwybod mwy am ochr Gymreig Caerdydd, dyma'r fideo I chi. Harry Hughes, fi yw llywydd GymGym a yn astudio peirianneg electronig. Nes I ddewis astudio ym Mhrifysgol Caerdydd achos mae'r safon addysg yma yn wych, gan fod fi'n dod o ardal Cymraeg adre, a o'n i'n teimlo fod fi angen dod I rhywle lle fyswn i'n gallu siarad o ddi fi fydd efo ffrindiau a efo pob math o bobl. Dwi efo'r bleser o fod yn llywydd I GymGym a dwi'n gallu rhoi beth ymlaen I bobl Cymraeg y dydd, gallu trefnu pethau efo'r pwyllgor, yn gallu creu digwyddiadau. Dyna ni newydd fod yn yr Eisteddfod Rhyngol, dyna ni newydd fod yn Gaeredin, yn gwylio'r rygbi fyny fanna. Gathen ni'n dawns fawreddog chydig wythnosau nôl. Mae o'n gyfle I pobl Cymraeg y dydd ddod at ei gilydd. A mae o'n gymdeithas, mae o'n griw o bobl Cymraeg o pob math yn llefydd gwahanol dros Gymru. Yn gallu siarad Cymraeg. Dwi'n ar rhagor radio efo'n ffrindiau Aled, lle dyn ni'n malu awyr am beth bynnag sy'n digwydd yn ystod yr wythnos. Esyll Lewis, cadeirydd Pwyllgor Cymdeithasiolo. Yn ogystal â'r GymGym, fi hefyd yn aelod o Bwyllgor Cymdeithasiolo sy'n trefnu digwyddiadau Cymraeg diwylliannol yng Nghaerdydd, so stomp barddonol rhwng staff y Myfyrwyr, nosweithiau comedi, tripiau weld drwmain, nosweithiau rygbi ac yn y blaen. So, mae rhywbeth bach gwahanol i'r GymGym. Mae croesau bawb i'r Gymdeithas Myfyrwyr Cymraeg iaith gynta, ail iaith, dysgwyr. Eirion Jones, sgrifennydd y GymGym a fi'n myfyrwyr astudio Cymraeg. Yng Nghaerdydd mae llwythu'r cyfleoedd I gymdeithasu yn y Gymraeg, fel lle chi'n mynd i cloddio'r bach neu gyda hw I weld gigs Cymraeg, a gallwch chi fynd i'r mochyn di I wylio gêm rygbi. A yn y mochyn di, chi'n teimlo'n rhan o'r gymuned Gymreig. Lle Bleddyn, Llysgenad, Coleg Cymraeg. Peth gorau I fi fod yn myfyriwr mewn Brifysgol Caerdydd ydy'r cyfle dyn ni'n cael ei fyw yn Synghenydd, sydd yn letu sydd yn cynnig fflatiau Cymraeg ar yn cyfer ni. A achos bod fi'n dod o gefndir Cymraeg, mae o'n arbennig o dde bod ni'n cymdeithasu yn y Gymraeg a jyst dod I nabod bobl drwy'r Gymraeg. Gwenllian Jones, myfyriwr blwyddyn gyntaf yn Prifysgol Caerdydd. Mae yna gymuned glos yn bodoli yn Synghenydd o'r Gymraeg a mae'r lleoliad yn gret o ran bod e 5 munud I ffwrdd o'r dylethiaeth fod sy'n moch together yn y bore a wedyn 5 munud I ffwrdd o bwrlo meddinas wedyn hefyd. Fi'n teimlo fod y Gymraeg yn dod yn eich digilydd na beth sy'n plethu ni. Rhiant Lloyd, trysorydd y GymGym. Byddwn ni'n dweud bod digon o gyfleoedd I gael lawr fan hyn yng Nghaerdydd a byddwn ni'n bendant yn argymell bod pobl yn ymuno gyda phethau fel aelwyd y wain ddyfal, y cwr. Dwi'n cael profiadau anhygol gyda'r cwr. Mae ymarferion bob wythnos I ni'n mynd i'r steddfodau, felly fi wedi cystadlu gyda wain ddyfal yn steddfod yr urdd. A hefyd fi ysyn ffodus iawn I gael fy newis I fynd gyda'r cwr mas I Baris I Disneyland I berfformio. Felly ar yr ochr celfyddydau, mae dyn ni Theatr y Sherman reit ar step yn drws, yn enwedig os ych chi'n byw yn Synghenydd. O ran cyfryngau hefyd, allwch chi roi'r teledu mlaen, a falle gweld le buwch chi'n cerdded yn ganol dydd. Maen nhw wedi bod yn ffilmio falle rhyw eitem yn ganol y dre, felly tipyn o fwrlwm lawr yma. Osian Morgan, swyddog y Gymraeg. Yn sicr, dwi wedi gweld yn ystod amser I yma bod y Gymraeg wedi cael lot mwy o barch yma. Llynedd nathon ni lansio polisi iaith newydd. Mae'n bolisi iaith cynhwysfawr iawn. Ellen Davies, Islywydd y GymGym a Myfyrwraig Newydd y Dyreth. Mae'r ffaith bod yn darlithwyr ni i'r ystafell newyddion, ni'n cael mynd ar deithiau, ni'n cael mynd i'r BBC, ni'n cael mynd i ystafell newyddion, mynd i ITV. Pethau sy'n ar ein stepen drws ni, felly ni'n cael bod yn rhan o'r bwrlw mewn ffordd, a hefyd yn ffordd gwych o wneud cysylltiadau ar gyfer y byd gwaith. Un o'r cyfleon gorau fi wedi cael hyd yn un oedd cael y cyfle I weithio gyda Llais y Maes, sef cynllun rhwng Ysgol Newydd y Dyreth Caerdydd a Canolfan Cymunedol Newydd y Dyreth Caerdydd. Felly o'n i'n treulio wythnos yn Eisteddfod yn gweithio fel newyddiadurwr go iawn, yn cyfweld pobl gwahanol. Gyfes i'r cyfle I gyfweld y gwleidyddion gan gynnwys Carwyn Jones, Alan Davies, Christy Williams. Da ni wedi sefydlu undeb o fewn yr undeb yma yng Nghaerdydd, yr enw IMCCA, fel sydd gan Prifysgol yn eraill Cymru. Felly mae hwnna'n gyfrifol am gynrychioli siarad y Cymraeg o ddydd I ddydd yn unrhyw agwedd o fywyd Prifysgol. Y prif reswm I fi ddewis Prifysgol Caerdydd oherwydd bwrlwm y ddinas. Nid yn unig chi'n cael y cyfle I ysgrifennu mae profiad, ond chi'n byw yr profiad. Ni'n dysgu am tyfodiaeth yn gilydd hefyd. Mae'n cenion yn wahanol. Mae jocs fy mlaen achos maen nhw'n gwybod beth fi fi'n siarad am. Nes I alw allwedd i'n oriad pwydd o'n ond. O'n I ddim yn gwybod beth oedd goriad cyn dod i'r coleg. A mae'r pobol byddwn ni ddim yn meddwl falle adre byddwn ni wedi dod mlaen gyda cyn dod i'r Brifysgol. Maen nhw'n un o ffrindiau penna fi a maen nhw'n ffrindiau maes. Nawr ydych chi'n gwybod mwy am fyw bywyd Cymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, beth am ddod I brofi'r Brifysgol eich hun? Y cyfle perffaith I gael blas o'r ddinas a gweld beth yn union sy'n gwneud Prifysgol Caerdydd mor unigryw.